السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي سبقت رحمته غضبه. وعنده بذلك كتاب كتبه. كتب ربكم على نفسه الرحمة. أسبغ على خلقه النعمة. الصلاة والسلام على سيدنا محمد عبده ورسوله نبي الرحمة وسراج العظمة الذي نصح الأمة وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم فانكشف عنه الغمة. أصبحنا وأصبح الملك لله. أمسينا وأمسى الملك لله رب العرش العظيم. اللهم بك أصبحنا وبك أمسينا وبك نحيا وبك نموت وإليك النشور. اللهم اجعل صباحنا صباح الصالحين ومساءنا مساء الصالحين. اللهم ارزقنا خير الصباح وخير المساء وخير القضاء وخير القدر، ونعوذ بك من شر الصباح وشر المساء وشر القضاء وشر القدر. أصبحنا في أمان الله وأمسينا في جوار الله. اللهم اجعل أول يومنا هذا صلاحا وأوسطه نجاحا وآخره فلاحا. اللهم هب لنا قولا صادقا وعملا صالحا وفرجا عاجلا. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. اللهم افتح لنا أبواب حكمتك وانشر علينا من رحمتك وامنن علينا بالحفظ والفهم. اللهم افتح علينا بمعرفة العلم وحسن أخلاقنا بالحلم وسهل لنا أبواب فضلك وانشر علينا من خزائن رحمتك. اللهم إنا نسألك قوة الحفظ وسرعة الفهم وصفاء الذهن وفهم النبيين وحفظ المرسلين. اللهم افرح قلوبنا بالإيمان والعلم والقرآن والسنة. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه وابتعاده. اللهم إني أسألك نفسا مطمئنة تؤمن بلقائك وترضى بقضائك وتقنع بعطائك برحمتك يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. يا الله، يا الله، لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. لا إله إلا أنت يا رب العالمين. أنت ربي لا إله إلا أنت وحدك لا شريك لك. سبحانك يا رب العالمين، وأنت على كل شيء قدير. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد. صلاة عبد قلت حيلته ورسول الله وسيلته. وأنت لها يا إلهي ولكل كرب عظيم. وفرج عنا ما نحن فيه. بسر بسم الله الرحمن الرحيم. Amma ba'du, para pendengar, para pencinta setia Qauliyah 371, sè bhâdhân kaulâ hormati, tor bhâdhân kaulâ ta'zimi. Bil akhas sadhâjâ para kiai, makaè, kiaji, ghuru ngajhi. Sadhâjâna para èbhu nyai, jhughân sadhâjâ para ustad, para ustadzah, sè sadhâjâna bhâdhân kaulâ jhughân molja'aghi, otamana sè soddhi nètènè Qauliyah 371, nèng è pagi lerres bâdâ nèng è tangghâl 2 bulân Juni 2022. Sè sadhâjâna bhâdhân kaulâ molja'aghi. Tor jhughânan mator sakalangkong dâ' sadhâjâna ca-kanca tan-tarètan sè aktif setiap pagi memancarluaskan Qauliyah 371 melalui frekuensièpon 2 meteran atau frekuensièpon FM radio, atau bâ jhughân sè memancarluaskan lewat internet, è Facebook atau nèng è YouTube, atau nèng è channel Santrios Sumekar. Sè memancarluaskan Qauliyah 371 jhughân pun sè èsiarraghi langsung melalui pengeras-pengeras suara, saè dhâri suara masjid, musholla, atau po'-compo' pribadi, sè sadhâjâna bhâdhân kaulâ hormatè, tor jhughân sè sadhâjâna, dâ' ka sadhâjâna, dhân kaulâ ngatorraghi bânnya' mator sakalangkong. Moghâ-moghâ kèngèng bâlessan dhâri Allah, bâlessan sè samporna, bâlessan èparèngana tekka hajat. Dhâri ponapa sè èkahajat. Jhughânan moghâ-moghâ hajhâddhâ lerres otabâna teppa'. Mandhârân jhughân sadhâjâna èparèngana kalancaran-kalancaran rejekkèna. Sè èbhârengngè kalabân kaberkahan, kaberkatan. Amin ya rabbal alamin. Apangghi polè dhing è ghu-lagghu samangkèn. Kalabân panyo'on, moghâ-moghâ apangghina ka'ènto kèngènga kasèhatan sè barokah. Maksodda parpangghiyân ka'ènto dhâr dhâddhiyâ buktè bahwasanya kaulâ bân panjhennengngan èparèngè sehat Allah, èparèngè sehat sareng Ghustè Allah, èparèngè sehat sè barokah. Amin ya rabbal alamin. Èparèngè sehatta atamba èlmo aghâmana, atamba amal sholehna, atamba halal rezekina, atamba Dhâr jhughân èparèngana tamba kasabbhârân. Amin ya rabbal alamin. اللهم صل على محمد، اللهم صل على محمد، اللهم صل على محمد. Jhughânan sè èpangghi'i dâlem kabâdâ'ân songkan, entar dhuli pabârâs, entar dhuli pasèhat. Mandhâr dhuliyâ bârâs, mandhâr dhuliyâ sehat. Mandhâr dhuli mangghiyâ bukona tamba. Mandhâr mangghiyâ bukona tamba. Sè jhughân dâlem kabâdâ'ân kasongkanan, mandhâr dhuliyâ, mandhâr ètambâ'âna sabbhâr. Amin ya rabbal alamin. Pencinta pendengar Kuliah 371 sè bhâdhân kaulâ hormati. Dâri tello' ajhâghânna Kuliah 371, dhân kaulâ ngatorraghi polè kalabân ta' osa sen-bhusen. Sanaossa ampon la onèng, ta' osa sen-bhusen. Sadhâjâna ngèrèng sami-sami adzikir dâ' ka Allah kalabân bânnya'. Zikrullahi alamul iman. Zikrullahi alamul iman. Adzikir ka Allah nèka tatengngerra iman. Alamatu hubbillahi hubbu dzikrillahi. Wa alamatu bughdillahi bughdu dzikrillahi. Dhâddhi tandhâna orèng lebur ka Allah, tandhâna orèng lebur ka Allah, èngghi nèka lebur adzikir ka Allah. Tandhâna lebur ka Allah, èngghi lebur adzikir ka Allah. Tandhâna ta' lebur ka Allah, èngghi ta' lebur adzikir ka Allah. Dhâbu nèka pas Pas petthok dâ' dhâbuna Allah neng dâlem hadis qudsi. Dhâbuna Allah neng dâlem hadis qudsi, "Ana ma'a 'abdi idza dzakarani wa taharrakat bi syafatahu." Dhinèng sèngko' rèya abhâreng tang kabulâ. Sèngko' rèya abhâreng tang kabulâ. Kabulâ sè dimma? Kabulâ idza dzakarani. È sakalana dzakara enga' kabulâ nèdhâ ka sèngko'. Wa taharrakat bân pas maghuli. Wa taharrakat bân pas aghuli bi, ya sabâb enga' ka engko'. Syafatahu, apa bibir duwâ'na ya sè abdi. Allahumma shalli ala Muhammad. Allahumma shalli ala Muhammad. Allahumma shalli ala Muhammad. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Pernah mangghi dhâbu saka'ènto, "Khairul ibadah akhfuha, wa khairur rizqi ma yakfi." Palèng bhâghussa ibadah nèka sè lebbi samar. Sè lebbi samar. Wa khairur rizqi ma yakfi. Dhinèng palèng bhâghussa rejekkè, ma panèka rejekkè, yakfi, sè nyokobhi èngghi sè ma. Dhimèn ibadah sè ta' paddhâng, sè samar. Kita bisaos nèka sopajâ salamet dhâri riya', sopajâ salamet dhâri riya'. Sèng urusan rejekkè, palèng bhâghussa ghân bisa nyambi abâ' dâ' ka kacokobhân kaangghuy ponapa? Kaangghuy ngèbâ dhâddhi bhâkkal abâ'. Kalabân ngabdi dâ' ka Allah sè samporna. Kalabân ngabdi dâ' ka Allah sè samporna. Di artè mon pas bânnya' ghâllu rejekkè. Karena kata-kata aberri'i kacokopan nèka bânnè sè bânnya'. Ta' pas kodhu sè bânnya'. Karena bilâ bâdâ kata cokop, sè jelas rejekkè sè dâpa' nèka ampon la atorra Allah. Allahumma shalli ala Muhammad. Napa polè dzikirna? Dzikiran sè èbhârengngaghi ta' ghun coma lèsan malolo, ta' ghun coma atè malolo. Dhâddhi zahir batin, lowar dâlem, nè padâ adzikir. Jhughân Qauliyah 371 ngajhâk dâ' sadhâjâna. Kaangghuy jhughân sami-sami maongghuwân asokkor. Kaangghuy sami-sami maongghuwân asokkor. Maongghu asokkor dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karna dâpa'an nè'mat, dâpa'na nè'mat nèka bânnya' ongghu. Dâpa'na nè'mat èngghi bânnya' ongghu, dâpa'na nè'mat èngghi Dâpa'an nè'mat èngghi bânnya', dâpa'an nè'mat kosè ta' nèng bitong. Kosè ta' nèng bitong. Dhâddhi torè paongghu asokkor. Qauliyah 371 jhughân ngajhâk polè kaangghuy mateppa'a mabhendherrâ pola tèngka. Maksodda aghâbâyâ teppa' pangabdi'ânna dâ' ka Ghustè Allah. Aghâbâyâ teppa' pangabdiyan dâ' ka Allah. Dhâddhi bâ'-abâ'ânè berusaha sè bisa masalamet. Masalamet. Sè bisa masalamet. Masalamet dâri kasala'an, masalamet dâri kakalèrowan. Ghi' tanto bisaos Sè jelas nèng è dâlem kaulâ bân panjhennengngan ajhâlannaghi atoran aghâma nèka. Bâdâ parènta, èngghi bâdâ larangan. Bâdâ parènta, bâdâ cegghâ'ân. Fi'lut tha'at wa tarkul manahi. Ngalakonè ta'at, lah nèka kan kodhu teppa' nè. Fi'lut tha'at, ngalakonè bhâktè. Wa tarkul manahi, bân adhingghâl larangan. Fa inna tha'ati yaqdiru 'alaiha kullu ahadin. Wa tarkus syahawat la yaqdiru 'alaiha illa siddiqun. Ta'at nèka dhâri sadhâjâna, yaqdiru 'alaiha kullu ahadin. Sabâdâna kellar alako. Sabâdâna kowat alako. Wa tarkus syahawat, anapon nèngghâl pangaterro-pangaterro, la yaqdiru panèka, ta' bhâkal kowat. Wa tarkus syahawat, bân nèngghâl syahawat, la yaqdiru panèka ta' kèra bhâkal kowat 'alaiha, attas adhingghâl larangan nèka. Illa siddiqun, nangèng orèng-orèng sè padâ siddiq, padâ bhendher kabbhi. Mangkana Qauliyah 371 ngajhâk kaangghuy kaulâ bân panjhennengngan bisa dhâddhi rèng bhendher. Bânnè rèng bhâghus, dhâddhi rèng bhendher, dhâddhi rèng teppa'. Ca'èpon dhâbuna Imam Ghazali, "I'lam annaka innama ta'sillaha bijawarihik, wa hiya ni'matun minallahi 'alaik wa amanatun ladaik. Fasti'anatuka bi ni'matillahi 'ala ma'siyatihi ghayatul ghufran." Taowa bâ'na dâ' songkon bâ'na bilâ la bâ'na adusa, adhârâka dâ' ka Allah. Kalabân anggotana bâdânna bâ'na. Padahal, wa hiya, dhinèng sè anggota jârèya, ni'matun, arèya nè'mat. Ni'matun minallahi, ya nè'mat dâri Allah. 'Alaika, attas bâ'na. Bahkan bânnè ghun coma nè'mat, wa amanatun ladaik. Bân tètèpan dâ' ka bâ'na. Dhâddhi, fasti'anatu ka makadhining, fasti'anatu ka anapun mèntana partolongan bâ'na. Ngala'a partolongan maksud. Bi ni'matillahi, kalabân nè'matta Allah, ala ma'siyatihi, kaangghuy alako kama'siyatan dâ' ka Allah, ghayatul ghufran. Arèya bâdâ, arèya napa ghayatul ghufran, arèya Arèya pongkasanna kakafiran. Kaulâ bân panjhennengngan èberri'i sehat, kan. Kaulâ sadhâjâna èparèngè sehat. Sehat apa èghuna'aghi ka maksiat? Kan berarti kaulâ bân sampèyan nèka kufur nikmat, ya. Karena sabâdâna nikmat-nikmat dari Allah, panèka bânnè ghun andi' makna nikmat. Bâli jhughân amakna khiyanat, amakna napa? Amakna amanat. Bâli amakna amanat. Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatih. Ditorè areng-sareng. Torè areng-sareng. Sami-sami kaangghuy mateppa' tor mabhendher dhâri sadhâjâna tèngka sè èkatèngka abâ' nèka. Ya, maksodda ghi' jhâ' pas adina budhu, maksodda jhâ' pas adina budhu. Maksodda jhâ' pas adina budhu. Torè, ghi' torè ngajhi biasanya ya, torè ajhâr. Mandhâr moghâ èpatasarengnga kalabân partolonganna Allah. Mon kaulâ bân panjhennengngan adzikir, mandhâr partolonganna Allah ngèbâ'â dzikir dân kaulâ sadhâjâ. Dân kaulâ sè asokkor dâ' ka Allah, mandhâr moghâ dzikir kaulâ bân panjhennengngan ngèbâ'â dâ' ka sokkor dân kaulâ dâ' ka Allah. Manabi kaulâ bân panjhennengngan mateppa' mabhendher pola tèngka, Allahumma shalli ala Muhammad. Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Dhâri sadhâjâna sampèyan kabbhi nèka. Ra'in sè ajâgâ. Ra'in sè ajâgâ. Wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Bân dhibi'in sampèyan sadhâjâ panèka bhâkal ètanya'aghi dhâri sè èjâgâ. sè araksa, ra'in sè araksa, sè ajâgâ. Dhi èjâgâna dâ' remma, èraksana dâ' remma, ghu'-lagghu' bhâkal ètanya'aghi. Sè terutama kaulâ bân panjhennengngan ajâgâ anggotana bhâdhân nèka. Ajâgâ, ya, sadhâjâna sè aghuna tor sè amanfaat è bhâdhân nèka. Ajâgâ mata, ajâgâ kopèng, ajâgâ èlong, ajâgâ Ajâgâ colo'. Itu la enga' ka ajâgâ colo'. Can sè pangajiân ri'-bâri', kaulâ bân panjhennengngan bâkon kodhu masalamet colo'. Kodhu masalamet colo'. Masalamet dâri lècèk. Masalamet dâri adhi-bidhi jhânjhi. Dhâddhi ca'èpon hadis sè bâri', "Tsalatsun man kunna fihi fa huwa munafiqun, wa in shama wa shalla, man idza haddatsa kadzdzaba, wa idza wa'ada akhlafa, wa idza tumina khana." Nyalamettaghi lèsan polè. Nyalamettaghi lèsan, nyalamettaghi dâri napa? Hifdzul lisani minal ghibah. Wal ghibatu asyaddu min 30 zaniyatan fil Islam. Zaniyatan fil Islam. Ajâgâ lèsan dâri ghibah, karna ghibah nèka lebbi sanget dusana, lebbi rajâ dusana tèmbhâng daripada 30 zinaan neng dâlem Islam. Èngghi sè ngoca' ghibah nèka ngacaca jhubâ'na orèng. Jhâ' sakènga orèngnga bâdâ. Orèng nèka pegghel, orèng nèka ta' senneng. Sè ma'nana ghibah nèka an tadzkura insanan bima yakrahuhu law sami'ahu. Sè ma'nana ghibah nèka notor atau acaca kaulâ bân panjhennengngan dâ' ka manossa kalabân napa sè èkabâji'i. Jhâ' law sami'ahu, jhâ' sakènga ngèdhing orèng nèka. Artèna jhâ' pas bâdâ orèng sè èkacaca rowa, jhâ' pas bâdâ orèng sè èkacaca rowa. Bhuktèna orèng sè èkacaca nèka pegghel. Nèka ghibah. Pencinta pendengar Kauliya 371 sè bhâdhân kaulâ hormatè, è pagi mangkèn kaulâ korang, bhâdhân korang fit. Semoga sanaosa or-lo'or, sanaosa napa, ghâ'-pegghâ'. Mandhâr dhâddhiyâ dhâri sè èkapèrèng manfaat bân barokah. Amin ya rabbal alamin. Sakalèan aghi, moghâ-moghâ sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala, dhâri ponapa sè èajhâkaghi dzikir, sokkor, tor mateppa' pola tèngka, lebbi-lebbi pola tèngka sè jhât la èparènta'aghi dhâri sè wajib atau sè sunnah. Tor mandhâr sadhâjâna kèngènga partolonganna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin. Amin ya rabbal alamin. Coma saporana bân saporana dâ' sadhâjâna. Saka'dinto. Sè bisa tang kaulâ sampèyaghi pagi mangkèn, mandhâr Tor moghâ-moghâ ta' sen-bhusenna. Sadhâjâna mandhâr tettep èparèngè kasèhadhân barokah. Sadhâjâna mandhâr moghâ èparèngana tettep kèngènga lanjhângnga omor sè barokah. Wallahu a'lam bissawab. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma hdina bihudak wa la tuwallina waliyan siwak. Waj'alna mimman yusari'u fi ridhak wa la taj'alna mimman khalafa amraka wa 'asak. Hasbunallahu wa ni'mal wakil, la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Rabbana anfa'na bima 'allamtana, Rabbi 'allimna alladhi yanfa'una, Rabbi faqihna wa faqih ahlana wa qarabatin lana fi dinina. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wa salamun alal mursalin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Pecinta pendengar Kuliah 371 sè tang hormatè. Sekarang cukup sakadhi saos iki. Insyaallah bisa sambung polè lagghu' è acara tahlilan areng-sareng. Lagghu' è acara tahlilan areng-sareng hari Jumat. Mandhâr sadhâjâ padâ tekka. Amin, amin, ya rabbal alamin. As'adanallahu wa iyyakum bi ta'atihi. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.